Хиртен сентре ҫине ҫак шухӑша Решит Санзяпов тӳрремӗнех пурнӑҫа кӗртет. Сентре ҫинчи апат-ҫимӗҫе вӑл ертсе пыракан предприятире тирпейленӗ ҫеҫ мар, выльӑх-чӗрлӗхе те хӑйсемех ҫитӗнтернӗ. 2016 ҫулта Патӑрьел районӗнчи Ыхра Ҫырминче кӑлпассисем, тушенка тата котлетсемпе пельменсем кӑларма пуҫланӑ. Тепӗр ҫулах сӗт юр-варне тирпейлекен цех хута кайнӑ. Хӑйма, йогурт, катык, тӑпӑрчӑ авалхи йӑла-йӗркене мала хурса пӗҫереҫҫӗ апата. Ҫак апат-ҫимӗҫе эпир питӗ килӗштеретпӗр. Патӑрьел районӗнче туса кӑларма пуҫланӑ фермерский хуҫалӑх Санзяпов Решит питӗ тутлӑ. Ӗлӗкрен пыракан ҫӗршер пин ҫул калакан традицисемпе тӑваҫҫӗ вӗсем. Питӗ кӑмӑллӑ. Эпир ҫемйипе те пирӗн пата килекен хӑнасем те яланах савӑнса ҫиетпӗр. Курава предприяти кашни ҫулах хутшӑнать. Хулара пурӑнакансем те хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Ятарласа килекенсем те пур. Тути тутлӑ, упрамалли вӑхӑт кӗске. Эппин, консервантсемпе усӑ курмаҫҫӗ. Халӑх ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тӑвать. Паянхи куна ҫӗнӗ продукци дегустировать турӑмӑр, халӑха та халӑха паллаштарӑмӑр хамӑр ҫӗнӗ продукципе сыр кӑларасшӑн, кӑларма пуҫтарӑмӑр, кӑларма. Халӑхӑн вообще, мӗнле каламалла, отзыв лайӑх. Паянхи кун ӗнтӗ пӗр ӑнлантӑмӑр, кунта курса тӑратпӑр, пӗлсе тӑратпӑр, халӑх килсе пирӗн продукципе кам паллашать, кам уже пӗлекенсем пур. Эпир ӗнтӗ пӗрремӗш ҫул кӑна кунта участвовать тумастпӑр. Нумай хамӑрӑн клиентсем тесе каламалла. Вӗсем ӗнтӗ лайӑх отзыв параҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫе республика ертӳҫисем те пахаларӗҫ. Хамӑр тӑрӑхра пахалӑхлӑ ҫимӗҫе ытларах сутмаллине каларӗҫ. Хула ертӳҫисемпе канашласа лавккасем уҫма сӗнчӗҫ. Хальлӗхе Санзяпов продукцине Шупашкарта Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх тата Кривов урамӗнчи Ҫурҫӗр пасарӗсенче туянма пулать. Унсӑр пуҫне Мускавпа Хусана та турттараҫҫӗ.